Kahinyo Trap Youth Council Education Cell Central Body minta kesengi kalalaj banya kendu ya Menteri Badai Pej ketenat pule puthi urakam sangma banyakran halor kajingbom la banyo ya kilai tili kikot pule batamai jong ka Meghalaya Board of School Education haki chaka dikot batkane kalawan ra gijing shibon ya kikmiki pa kikana school bat ya kinong hikai haki nekisi kaseng HYC haba kayoi ya kane kajing kamban se banlej bu da kajing tho ha Menteri katanat pule puthi jong kajilla ban pentip shu ya kajing jong ki khana school ke HYC kalaburu kajing kerpat ya Menteri ba untuk klar lam ya kane kajing ki khana school namar ba ki school kelas dang ban ya chakmat ha kajing jing hikai ya ki khana pule CEC lawan ban kendut ya Egyptian minister serakam sama kini juga terkam bujui kabedai bat kaman bat kejinge kaba yi hakini kesi ba bubun ki kini kipa kila buat lanam ada kejing bungdan ya kita ki textbook thamai takum ka NCERT ya ka bola pusat ka embus ladum tau sini bat nili ba ki bubun ki kini kipa bat kila empau kejinge ka bakra bujui marba ba kilai panwa ya kini ki kot kita untuk ya ke English, ke Maths, ke Science, haki jaga dikot ke badan hakeleng juga ni ke nombak selom, kiwi district do kimsim la yo kita kikot nomor ba kidongdi kita batai ba kemudian ya kita ke production, hendrai nakeleng keseng gila yo benikran buat minister concern juga mereka department, but batai ini ba production juga di kikot kemai kat ke NCERT ke kedan ke production ke ba pura kebabiang but ikermen skam bah hakini kisngi nakaleng ka education department kan sala ban pilot ya ki ni ki kot kita ikini ki ke English ka science ba maths sabaro ki kena punya berkunjur si school but kelong ba ilayo ban kontak ba ki publisher but nakaleng ki publisher ki long ba ka production jok ni ka jongki ki kot se ki hoi ni mag ba di supo ba kadai ka jike ka bukrau tentang ya ki parents ki kena pulih ni kini biak school dia ka dan untuk kejengnya ya ke department ini marba kadeka nomor di wanra ke changes muslim reba rengit skampat mila betul yang education minister benishing kia mador ben pitkna bah po kini ki arlai tayo kini ki kot kini lai tu ki kot ki bede ki kot betongkam kat kum ke NCERT nam tak kena puli juga embus nak ben pinpoint no mador syaki kena puli bad kalian jok sangro ni semua ben pinparu ha bede kini kuat ba iswo pan ong ba nakaliang jong kare ke isu ni yo ni kran ya thero but I minister concern mo alor namar bin iba dan we emily nakaliang ka iba barit adilbat iba laris ya ke isu mene na po assembly halor ka jing rampalat jing kita by school but kumjuru halor kata ka jing rampalat jing kikot sla apo kan ka jalan kelia haki school but nakaliang kesang di kuat pan sukentu ya ki buar punya lembah ki press media di buar punya school apa kan ka jalan negeri buat koi bakin ya sih kin punya bang luar kan ka jingkiu dua perat cung ka by school nomor bang youtube bagi buun ki kena puli jundi hang ya pa ujala kidai ki majority hi naki kidai ki buan naki longyeng ki baduna hape yo bakot kamtam naki thanu kendom pada ka jing puli ke jongki lada kata ka by school ke jongki khamtam ka tuition fees kala long parat ka ba remhadu kata-kata kan senjing khamtam ki khana puli ki buan ki snong nong kendong namar ba lada ki wan man puli sasar lada khenteng ka bayeng ka baisam ka baibam nanta ka bailet ka baiwan mat khamtam ka bay school lada ki dei ki babun si para le se dei ki den sau sangut ki bahapunan puli slong ki kimi ki pa ki babun ni tempe si thang kendong ki dei tangi akiba rap pariam balada ke by school jorki ke by school kalau ke barem hadu kata-kata di semua benang ba ki kimi ki kepar kini mudan boar kini mukat ya kata ke boar di kersan ya baru ki kun jorki relasi hab kersan tak ar lain gut but kita ki ba shadin haban ino namar boleh kim kot boar su kumta na kalian kesang semua ba hakni kepar ban kentu ki boar punya school semua ba ban kin review ya ka fee structure kamta mi tuition fees ban ya sih lah don kanu kelat kalinti benkin passenger bat krang mat perkat lem nam ta kebet kebyang bat kamtam ya ki kena ki buan ki longyeng ki ba dunah kayo kakat